Irene, faut-il qu'il se blesse ou qu'il applique des onguents de baisers, de caresses, et dans la suffocation du plaisir ont-ils d'autres lois que d'être ce qu'ils sont, flottant, se diluant, cherchant de petites grâces, des épiphanies, d'épiderme, et les voilà à présent gisant dans la contemplation de leur déséquilibre. Petite grâce des épiphanies, d'épiderme, et les voilà à présent gisant dans la contemplation de leur déséquilibre.
savoir qui n'est même plus le nôtre, mais les larmes que l'on efface sur le joue n'effacent pas le temps ni la peur que l'on a de s'effacer aussi. Sur le joue n'efface pas le temps ni la peur que l'on a de s'effacer aussi. Ultime fibre que la foule acre enfin.
saisit encore inaboutitôt. Suivant suffocant malgré notre valeureuse endurance et nous expédier les coups à l'âme. Aube première. Soif que les traites de meurtre, mais cette volonté si fragile peut-elle nous étancher quand elle se dérobe et qu'il neige sur les rivages escarpés du désir. Merci. Le monde comme il va, merci toi. Et toi d'être ce que tu es, merci. Aussi à tous et à chacun, puisque ensemble nous sommes la belle et dérisoire espèce humaine et qu'il faut bien admettre que nous sommes semblables et pétris. De la même matière et nourrions d'être, si frais dans la tourmente, si petit et si grand à la fois. De la même matière et nourrions d'être, si frais dans la tourmente, si petit et si grand à la fois.
On se tient titubant au bord extrême de la planète. La tête tourne un peu, l'horizon moribond vacille sur son axe et l'univers bascule. Nous voici bancals et pantelants face à la perspective oblique des rues glacées dont les trottoirs gênent sous nos pieds. On erre à gare, on se croise, on s'évite, et cependant chacun cherche peut-être encore la chaleur éphémère d'un geste de tendresse sous la lumière exaltée des néons. La nuque renversée, on espère des prodiges dans l'euphorie équivoque d'une ivresse frelatée. On voulait-on se défaire de la nuit qui nous tient à la gorge, toucher sa peau frémissante et translucide, cesser de tourner dans la cage comme un vieux chien galeux, caresser notre rage, lui donner une teinte qui ne soit pas vulgaire et qu'elle reluise enfin, puis se dissoudre dans l'air malingre tandis que la lueur spectrale du crépuscule crépite sous la dent et s'entortille dans notre chevelure. On crache aux sphères courroucées des malédictions, on adresse un fier majeur à la voûte étoilée, on gesticule, on trébuche en prenant notre élan, on aboie sauvagement sous les totems électriques en affrontant la ronde folle des gyrophares et des pavés qui volent. Le temps est à son comble, on n'entend plus le bruissement des arbres ni le clapotis des astres dans le vaste chaudron des galaxies. Que sait-on de ces vies chétives et radieuses brisées par le ressac insensé des solitudes? Quand se délester du petit sac de vide qui gonfle nos viscères? Est-on encore capable de se regarder dans la glace sans égard et sans phare? On dérive sous les hymnes inconsistantes de nos rêves qui s'évaporent parmi nos insomnies. On s'impatiente à trop attendre l'avenir, on s'étourdit, on se défile comme on peut, on danse inlassablement. Mais les fleuves sont encrus, les émotions débordent, on se noie dans l'oubli de ce qu'on est, une douleur s'infiltre, s'achouine quelque part dans le tréfonds du cœur. Entre nos mains, ce n'est qu'un tas de cendres et de gravats, et rien n'assouvira la mort très coriace qui nous traque dans les impasses obscures où on s'est égaré. Tout cela, toutefois, est d'une grande beauté. On se tient, titubant au bord extrême de la planète, la tête tourne un peu, l'horizon moribond vacille sur son axe, et l'univers bascule. Nous voici, bancals et pantelons face à la perspective oblique des rues glacées dont les trottoirs gênent sous nos pieds. On est à ragard, on se croise, on s'évite, et cependant chacun cherche peut-être encore la chaleur éphémère d'un geste de tendresse sous la lumière exaltée des néons. La nuque renversée, on espère les prodiges dans leur euphorie équivoque d'une ivresse volatée. Voulait-on se défaire de la nuit qui nous tient à la gorge, toucher sa peau frémissante et translucide, cesser de tourner dans la cage comme un vieux chien galeux, caresser notre rage, lui donner une teinte qui ne soit pas vulgaire et qu'elle reluise enfin, puis se dissoudre dans l'air malingre tandis que la lueur spectrale du crépuscule crépite sous la dent et s'entortille dans notre chevelure. On crache aux sphères commencées les malédictions, on adresse un fier majeur à la voûte étoilée, on gesticule, on trébuche en prenant notre élan, on aboie sauvagement sous les totems électriques en affrontant la ronde folle des gyrophares et des pavés qui volent. Le temps est à son comble, on n'entend plus le bruissement des arbres ni le clapotis des astres dans le vaste chaudron des galaxies. Que sait-on de ces vies chétives et radieuses brisées par le ressac insensé des solitudes? Comment se délester du petit sac de vide qui gonfle nos viscères? Est-on encore capable de se regarder dans la glace sans égard et sans phare? On dérive sous les lignes inconsistantes de nos rêves qui s'évaporent parmi les assemblées. On s'impatiente d'être patron de l'avenir. On s'étourdit, on se défile comme on peut, on danse inlassablement. Mais les fleuves sont encrus, les émotions débordent, on se noie dans l'oubli de ce qu'on est. Une douleur s'infiltre, s'achouine quelque part dans le tréfonds du cœur. Entre nos mains, c'est des cantales sombres de gravats, et rien n'assouvira la mort très coriace qui nous traque dans les impasses obscures où on s'est égaré. Tout cela, toutefois, est une grande beauté. Merci. Frédéric Dobard.